If you listen, it's the wrong music playing. Do you think I'd be upset, huh? Well, physically, I am a little bit. Physically, I don't feel great. My neck, my knees, taking multiple days of damage. So physically, I'm a little bit beat up, but hey. Mentally, believe it or not, I'm quite happy. I'm quite happy right about now because the next time that I see you, Sonata, that I see you, it'll be inside. With that ring, that square box, with it's three ropes, four sides of three ropes, but it's three ropes that each one are the same rope and it goes around, so it's three ropes. Next time I see you, it'll be in between those ropes, Sonata. And I reckon you'll last, well, remember I beat Okada in a record time at Wrestle Kingdom, was it? 17? No, not 17, it was more short. It's 16 minutes. 15 and a, no. It can't be shorter than 15 minutes when I beat Okada Wrestle Kingdom, could it? I think it was. It was like 14 minutes. Yeah. That's right, I beat him in 14 minutes. So Sonata, huh? Huh? People like to compare you to, oh, you had match of the year according to Tokyo Sports. Oh, but what does that matter when you can't win, huh? Let me go back to what I said a while ago now. How many times have you won the US title? Zero. How many times have you won the Intercontinental title? Zero. How many times have you won, although you have many chances, how many times have you won the IWGP Heavyweight Championship? Oh! Zero. It's another zero for you, Sonata. It's a match of the year, whatever. It doesn't matter because I'm the one that gets results and I'm gonna get them again at Osaka Joe Hall, the biggest new beginning of them all! Switchblade, King Switch is gonna beat you in less than 14 minutes, huh? You're probably not even worth 10 minutes of my time, so hey, maybe I'll make light work of you. Maybe I'll do it in 8. Maybe I'll do 8 minutes. We'll just have to wait and see what type of mood I am in on that day. I believe it's this coming Sunday! New beginning. It's a new beginning for me, Sonata, but not for you, because you're going back to your old ways. The only ways that you know, and that is losing. That is losing. That's all you do. I win, you lose. That's how it is. Get used to it. I'm up here, you're down there. I win, you lose. Swaroka. Swaroka. Are kino. カメラ違うよってこっちのカメラだよライブはこっちだよって教えてくれてありがとうねおかげで助かったあよくまたこうやって話すとこだったけど大丈夫だったありがとうただ一点だけいいかなあのカメラの人まあ言ってもうなずいてくれるかなと思って俺問いかけたらずっとこう全然うなずかないびっくりした慌ててこっちにうなずきを求めるっていういやだからそれだけ俺たち通じ合ってるってことだねまたこれで一つなんか君との絆が深まったような気がするよつなんだこれだからイメージビデオが結構久しぶりだなそれもまあいいやもういよいよだよ大阪までもういよいよあとは大阪だよえもういろいろ哲也といろいろやってきて今日も哲也が何か言ってるかもしんないけどそんなことはもうどうでもいいもう口の争いは終わりしかも俺の勝ちだし圧勝だしまあそれはそれでいいよ肝心なのは試合だってみんな言いたいわけでしょまあそれもあるけどトータル通して完封するから俺が全ての面においての貫禄の違い大阪で見せつけてやるからなあ大阪は何度も言ってるように全ての今年の新日本の構図が全部変わる日になるからよーく見とけよなあ大阪の
大阪はもうどうせ品がないやつさらに多いだろうけど、なあ会場に来るやつブーブー言いたきゃブーブー言ってこいよ。なあ全部受け止めてやるよ。なあ関西人はよ、まあ、この前だから言っちゃうけど俺大阪人嫌いやねん。品がないからな。まあ大阪楽しみにしてるよ。どんな風に迎えられるのかも楽しみだし、俺が勝った後お前らどんな風なリアクションになるのか全部が全部楽しみでしょうがないよ。まあ、とにかく俺が何が言いたいかっていうと、何度も言うけど2020年今年は俺の年だよ。なあ誰にも邪魔させねえよ。俺の前にいる出てくるやつ全員蹴散らしてやるよ。今年は俺の年。どこ行った？どこだ？知ってるぞ知ってるぞ知ってるぞ。いらんだろ。見たぞ、前のインスタグラムチェックしたぞ。東京でゆっくり観光してるみてえじゃねえか。ほら来いよドラゴンリー、ほら来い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 ドラゴンリー、ほらほら待ってるぞ俺は。ああもういつもこうしようかな。あもういいですよ、特にコメントがないんで。ほらここでドラゴンリー待ってますよ。ほら来い、ほら無防備だ。おいもう今なら取れるぞベルト。ほら来いよ来いよ、来てみろドラゴンリー。ほらこれほらこら来いよ、来てみろ。ほら怖えのかこれ。おいドラゴンリー、俺とやりたくないのか、俺と会いたくないのかドラゴンリー。会場に今日来てくれると思ったのにな。今日ドラゴンリー会場に来てくれると思ったんだけどな。来ねえ来ねえ、いくら回っても来ねえよ。ほんだけ俺がドラゴンリー、ドラゴンリーってバカみたいに騒いでるのにさ、来てくれないんだ。壊してる場合かってなあドラゴンリー。でも俺がこうやってコメント出してしまってるということはドラゴンリーの思うぞ。えっ、思うぞ。嘘だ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 、ドラゴンリーの思うぞということは俺が圧倒的不利じゃねえか。おー、じゃあここで待ってるわけねえからな、おい。おー、じゃあ待てねえ待てねえ、ドラゴンリーが来たとしても俺はいないと伝えてくれ。もうバックステージはいい。いやいや、そんなこと俺言ってないよ。コメントがいつも完璧な健太選手にしては珍しいボンミスだね。バックステージもいいけどリング上でもっとお互い楽しもうぜって言っただけなんだけどな。いつもの健太選手のコメントで言うと絶対言ってないよっていうフレーズ、今こそあなたにそっくりそのままお返ししますよ。今日で前哨戦が終わり、次はいよいよ大阪城ホール大会でのタイトルマッチ。彼の健太選手の話題の振りまき方すごいよね。こういうこと言うとさ、またバカにしてるって怒られちゃうけどさ、世界でいろいろなことを経験してきたんだろうね。こんなコメント一つでここまで注目を浴びる、これ本当に心の底からすごいことだと思いますよ。でも散々オールだけ煽っておいて試合ではすんなり負けてしまう、そうこの前の東京ドームみたいにならないことを俺は祈ってますよ。彼なんて言ってたっけね。すべて
すべてが、なんだっけ、覚えてる？すべてが、なんだろう、うまくいってしまったら、そんなやつ、誰が応援するんだよ、みたいなコメントちょっと忘れちゃった。なんかそんなようなこと言ってたけどさ、まさに今、現在の健太選手自身のことを言ってるんじゃないの？大した勢いにも乗れず、今、ブーイングという名の大歓声を全国各地で浴びて、そして応援されてるんだよ。いや、やっぱり経験者が言うとさ、説得力抜群だよね。思うようにいけなかったんだろ？帰ってから思うようにいけず、悩んだ挙句、今こうして声援を受けて喜んでるんだろ？いいことじゃん。まあ、大阪城ホール大会にも健太選手を応援してくれるファンのお客様、たくさん来てくださることでしょう。大阪城ホール大会で彼の言う伝説をぜひとも作ってくださいよ。楽しみだね。